Bèl bonswè tout moun. Tjouboutèt fèt pou nou réyalizé kè sa ki ja fèt, ja fèt. Mé sa pa fèt pou sé chwa nou ki mèt. Ès sa nou ni an tèt ta nou, ou sa ki ta nou pòkò pèsé tèt? Pa soud. Bagay-la koumansé, bagay-la fini koumansé. Bèl bonswè ba zòt, pèp mwen, man ka èspéré kè zòt byen. Bienvenue à vous dans votre émission Tjouboutèt. Tjouboutèt, zòt ja konnèt, altènatif, émisyon bazé sou la dékonstriksyon pou chèché onlo solisyon ba nou, pòté manèv pou nou vansé, épi bon bagay pou talan. Ki di Tjouboutèt di, pa envité mwen. Sa i di a Ulrich. Voilà, voilà. Si ou ka désidé, ou sé envité, ou sé envité, Jonathan. Sé konsa, sé konsa. Non, nou la, toujou ka goumen, toujou o konba. O konba. Comme d'habitude. Wi, voilà. Ayen pa chanjé. Kon nou ka konstaté, nou kay palé an lang nou jòdi-a, lang matinitjé. É nou kay palé di loralité an Matinik. Kay nou. É nou ni an envité de kalité, kon tout lé envité a nou ni, ki kay prézanté asosyasyon é ki kay prézanté égalman travay-la kè asosyasyon ka éfèktyé. Bonswa, envité mwen. Bèl bonswè Jonathan, bèl bonswè Ulrich, bèl bonswè tout moun. Mwen byen kontan vini boukanté épizòd oswè-a. Mèsi bokou. Mèsi, mèsi. Ou sé pé prézanté kò'w, prénon'w, souplé. Alò, mwen sé Victoria Elisabeth, mwen sé prézidant fondas asosyasyon Èv Kréyòl. Èv Kréyòl ka travay asou lapawòl, tout kalité, nou ka travay asou lapawòl an kréyòl, ki mannyè pou libéré pawòl-la adan lang nou. Dakò. Kisa sa lé di F, sans indiscrétion? Alò, F, sé fransé, paskè nou ni dé pyé é nou ka palé dé lang. Donk, nou ka fè dé konpétisyon palé, épi sé dé lang-lan. Dakò. Donk, F, Èv Kréyòl. Dakò, OK. É donk, oswè-a, nou kay palé di loralité kay nou an Matinik. É la, nou kay palé, souplé, mwen té kay di fè an ti entwodiksyon pa rapò a kilt oralité an Matinik. Ba nou, souplé. Wi, alò, bon, comme d'habitude, zòt ja sav, mwen, man ni an prizm, sé koté afrodésandan. Donk, sé mwen ki palé di sa ki tradisyon nou, mé adan lé tradisyon afrodésandan. Mwen pa dan dòt larèl, mwen pa palé dòt larèl, piske sé pa spésyalité mwen, mwen pa djè anvi palé di lézòt moun-lan, mwen anvi nou konsantré kò nou anlè fondas-tala, piske nou pa djè ka dévlopé. Donk, ni an mit ka di ke nou sé des peuples de l'oralité, les peuples afrodescendants, les peuples ki asou kontinan-an oubyen de la diaspora. Mé an fèt, lé moun-lan ka oubliyé ke ni an èksprésyon ka di, nou té an pèp de lékritir, paske sé nou ki envanté lé yéwoglif, bon, lé Médounétjè pou tout sa ki kamit. Mé dikou, nou envanté lé yéwoglif, donk nou té ka ékri, sé nou menm, anfen, nou ka konsidéré ke nou menm nou a lorijin de lékritir. É sé lè yo brilé la bibliothèque d'Alexandrie, sétadi yo ka kriyé Alexandrie, mé Alexandrie, sé lé Grèk ki bay non-tala, mé antouka, sé té an Éjip. An Éjip, dan lansyen Éjip. Sé apati di moman ou yo brilé sa ke lé stratéji di pèp nou chanjé. Donk, fòséman, ou adan an kontèks de rézistans. Yo ka pran sa ou sav, yo ka kopyé, yo ka voyé jisteman dòt koté pou akaparé lé savwa, et cetera. Éti ou adan an kontèks de rézistans, donk la, nou ritranché kò nou adan loralité. Donk, nou viré adan an bagay ki, paske nou sav ke lè ou ka fè an transmisyon konsa, sa pli rèd pou lòt moun-lan vini épi trapé, piske ou ka palé konsa, et cetera. É donk, mit-la ka rété, alò ke nou sé dé pèp ki, é nou toujou ékri, paske ni dé koté, jisteman, nou gadé jisteman an tradisyon d'ékritir. Dayè, mwen pa sav si zòt ka sonjé sa, dan lé zanné 2010, lè té ni pwoblèm dan le Sahel, a an moman doné, yo té brilé lé maniskri de Tombouctou, où il y a les travaux de plusieurs, notamment, écrivains arabes, donc le Tariq El Soudan, par exemple, c'est un grand écrivain justement du monde arabe qui a écrit un livre qui parle justement de tous les empires qui sont au niveau du Mali, et cetera. Et ils ont brûlé les manuscrits de Tombouctou. Et ils racontent que, par exemple, c'est une ville où il y a plus d'une centaine de librairies. Une ville où il y a une centaine de librairies, il y a une centaine de manuscrits qui ont été écrits et qui retracent l'histoire justement de l'empire du Mali, et cetera. Comment ? Ki moun ki brilé ? Alors, bon, ce sont les djihadistes, selon la version officielle. Voilà, plus ou moins officielle, on va dire. Mais quand on regarde, en tout cas, ça nous permet de comprendre que cette tradition de l'oralité-là, c'est quelque chose qu'il faut relativiser. Parce qu'il y a eu aussi une tradition d'écriture qu'on a gardée, mais en contexte de résistance. Donc, par exemple, nous, on a été déportés. Ça a été beaucoup plus compliqué pour nous d'arriver justement à avoir des manuscrits, parce qu'en plus, on est dans un contexte concentrationnaire et de plantation. Donc là, en fait, c'est compliqué, effectivement, de créer des manuscrits, de se déplacer. Surtout qu'il y a un travail d'évangélisation qui va être fait, et ensuite d'alphabétisation aux langues qui ne sont pas les nôtres. Et nos langues, justement, vont être aussi bannies, ce qui fait qu'il y a des traces des langues des peuples qui sont venus ici, donc Kikongo, Éwé, et cetera, qu'on va retrouver. Mais les peuples, justement, on leur retire leur oralité pour ensuite leur faire rentrer dans une autre oralité. Donc, il y a le français et il y a la langue martiniquaise, et puis il y a les différences qu'on appelle les créoles. Bon, on va pas utiliser, moi j'utilise peu en tout cas ce terme-là, créole, parce qu'il est chargé. Connotation de... Il a, voilà, certaines connotations, mais ça n'empêche que ça permet en tout cas à tout le monde de comprendre de quoi on parle. Donc, il faut arrêter de penser qu'on est que dans des traditions de l'oralité. On a en fait les deux, et maintenant qu'on a une possibilité, on n'est plus en contexte de résistance. En tout cas, on est dans un contexte de résistance, mais pas aussi fort que celui de nos ancêtres en tout cas. En tout cas, pas aussi fort, il est différent. Le contexte est différent, donc on peut retrouver justement une tradition qui sera à la fois écrite et orale, et il n'y a pas lieu en fait forcément de penser en fait qu'il y a une contradiction entre les deux. On peut très bien en fait allier les deux, c'est à nous justement de la penser et de la faire. Donc il y a déjà des tentatives qui ont été faites avec le GIREC par exemple, plus les travaux notamment de Jean-Luc Divial sur la Guadeloupe, qui lui aussi fait... Raplé nou sé kisa ki GIREC, pou sa lé moun ki pa konnèt. Bon, c'est un groupement de scientifiques qui ont, autour de Bernabé, qui ont finalement fait une tentative pour orthographier la langue martiniquaise et créer des conventions pour que justement tout le monde puisse écrire de façon uniforme, en tout cas. Donc ça, c'est une tentative qui est faite et qui est assez, ça potentiel, parce qu'il y a anlo moun ki ka réalizé les dictées sur créole, et cetera, utilisent les conventions, en tout cas, des GIREC. Maintenant, il y a d'autres paradigmes qui s'ajoutent à ça, notamment avec Jean-Luc Divial, qui rajoute un côté afrodescendant à cette tentative de convention. Et je pense que nous, en tant que peuple, il faut qu'on arrive à se réunir autour de toutes ces initiatives pour pouvoir continuer à véhiculer, en tout cas, nos langues, et puis s'appuyer aussi sur le complexe entre l'oralité et l'écriture, et ne pas penser qu'on n'est qu'un peuple de l'oralité. Réaktializé, man té ké di, prizm nou an. Voilà. Travay nou, istwa nou an. Voilà, voilà. Bon, en tout cas, konprann tout sé bagay-tala, épi liannen pou nou pé kréyé an bagay, jisteman, ki inovan, paske de tout fason, lang nou, lang-la nou ka palé, i tibwen, i jenn, é sa ka mandé an travay de structuration, é ke pèp-la, an fèt, pé palé, pé bokanté pou kréyé, jisteman, dé konvansion ki ta'y. Voilà. Pa sèlman koté marjinalizé, mé man té ké di pòté an valè, mété an valè. Voilà, fè monté, pou i pi djok, pi djouvan. Bon, kon zòt ka konstaté, bon, lang matinitjèz-la, pou prézanté an télé-a, sé déja an lòt bagay, mé nou ké ba nou, pran nou a fon. Donk la, oswè-a, nou ké palé di asosiasion dabò, pa rapò a asosiasion F Kréyòl. Si ou pé èspliké nou tibwen travay-la, apati di ki jénèz, man té ké di, asosiasion? Alò, jénèz asosiasion-an ka rimonté dépi, man ka pansé, adan istwa mwen, dépi lè man té piti. Adan fanmi mwen, manman nou té ka palé kréyòl ba nou é nou té otorizé réponn li an kréyòl osi. É sa ki toujou enprésyoné mwen adan mannyè i té ka fè épi nou, adan mannyè i té ka palé lang-lan, sé i té kapab, adan an sitiasion, kréyé an èksprésyon imajé. É sé paske nou ni dé pawòl ki ka travèsé jénérasyon, kontèl bèf douvan bwè dlo klè, oubyen gwo kòk ka fè sa i lé, ti kòk ka fè sa i pé, dé ti pawòl konsa, mé sé granmoun-an té kapab osi, adan sitiasyon, kréyé an pawòl ki té fò, épi ki té ka mété'w asiz la pou kabéché asou sa. É sa toujou enprésyoné mwen. Donk, mwen aprann palé kréyòl épi, jik jòdi, mwen pòkò ka rivé kréyé sé imaj-tala konsa, mé mwen ka éséyé antréné kò mwen pou mwen viré trapé konpétans-tala, paske nou ka pèd sa. É donk, sé sa ki planté grenn-lan, mwen ka pansé, adan lèspri mwen. Ki fè kè apré sa, lè mwen té lékòl-la, lè mwen té lisé, lè mwen prézanté bak mwen, mwen prézanté an opsyon téyat. É adan opsyon téyat, mwen prézanté an pyès kè yo ka kriyé Antigone an kréyòl, tradiksyon, sé Georges Mauvois ki té fè'y. É mwen té ka fè sa yo ka kriyé lavwa dèyè. É sé té an tèks asou mounalité. Anpami lakantité mèvèy ki ni o monn, pa ni ki pli gran pasé lòm. I sa alé vini asou lanmè, kon lanmè-a ka moutonnen anba gran van lisid épi tonnè zéklè. É sé té an tèks ki té chajé épi pawòl ki té fò, pawòl ki matjé mwen. É sa fè chimen'y adan lèspri mwen. Sa fè chimen'y. Lè mwen rivé, mwen fè létid mwen, mwen fè plizyè, mwen té adan plizyè larèl létid, mwen éséyé fè plizyè bagay, mwen réyisi. Épi lè mwen rivé adan dènyé lanné-a, master, mwen chwazi matjé an master asou l'influence des discours politiques en contexte bilingue créole et français sur les intentions de vote. É sé asou sa mwen kabéché, mwen fè wouchach pou wè ki mannyè, lè nou ka palé fransé, moun ka réyaji, é lè nou ka palé kréyòl, ki mannyè moun ka réyaji, é kisa ki ka mennen yo aji, anfèt. É mwen gadé ki politisyen nou té ni, ki moun ki té ka palé kréyòl, ki moun ki té ka palé fransé, ki moun ki té ka mété sé dé lang-lan kantékant, ki mannyè yo té ka fè, é ki mannyè moun té ka fè épi yo. É sa kontinyé fè chimen'y. Lanné pasé, mwen travay, mwen twouvé dòt opòtinité adan dòt larèl. É mé sa té ka pètibé mwen. Lè mwen té ka lévé lé bon maten, mwen té ka di kò mwen, mé ou matjé sa, ou pa janmen fè ayen épi sa. Ou matjé sa, ou pa janmen fè ayen épi sa. Épi an jou bon maten, mwen lévé, mwen di kò mwen, é si nou té ka fè an konpétisyon palé an kréyòl épi fransé? É sé té an péryòd koté té ni anlo konpétisyon palé ki té ka fèt lòt bò, épi dòt koté ankò, sa té lanmòd. É mwen di kò mwen, sa té ké bèl si nou té ka rivé fè sa an lang nou. Donk, mwen prézanté sa dan prèmyé asosyasyon. Asosyasyon-tala an 2019 pòté pwojé-tala. Épi lè nou wè nou fè sa, nou sanblé pasé 50 patnè, 50 pwofésè, té ni 50 patisipan, et cetera. Nou di kò nou, non, sa two bèl, fòk nou kréyé an asosyasyon épi sa. Donk nou fè asosyasyon. É dépi nou fè asosyasyon, donk nou travay, chèché finansman, chèché striktiré bagay-la. Épi an 2022, nou fè an lòt édisyon. É fwa-tala, nou fè'y an Matinik épi an Gwadloup osi. Donk nou fè'y, nou mété sé dé lil-la kantékant ka òganizé konpétisyon kantékant. É pandan nou té ka fè chimen nou, nou té ka wè sé kandida-a fè, nou té ka wè mannyè yo té ka fè. Donk nou té fè, anmizi anmizi nou rajouté larèl bokantaj adan sa nou té ka fè. O koumansman, nou té ka fè plodwari. Lè nou fè plodwari. Dakò, ok. Apré sa, nou rajouté jout oratwa. Apré sa, nou rajouté kont kréyòl. Apré sa, nou rajouté kasala. Nou rajouté rap. Nou rajouté slam. Kasala? Kasala, sé an mannyè pou déklamé ki ka vini di Afrik de Lwès. Sé an mannyè, sé an otolouwanj ou ka fè, swa anlè kò'w, swa anlè an lòt moun, oubyen swa asou lanati. Sé an priyè, alò? Sé pa an priyè, sé an déklamasyon, sé an tan ou ka pran pou di yenki bagay pozitif. Ah, dakò, ok. Anlè'w, oubyen anlè an lòt moun, oubyen asou lanati. Sé an pawòl pozitif ou lé voyé. Vwala. Dakò, ok, ok. Ou ka ripran tout linyé'w. Ou ka di, mwen sé ich entèl, manman mwen sé té entèl, papa mwen sé té entèl, et cetera, et cetera. Dakò, ok, mwen konprann. É yo fè tèl bagay, tèl bagay, é mwen aprann fè tèl bagay, tèl bagay, et cetera. É anmizi anmizi, ou ka désann adan tout lavi'w, ou ka rakonté tout lavi'w. Konsi ou té ka fè an entwospeksyon di... Egzaktéman. Ok, mwen konprann. Mé adan an mannyè yenki pozitif. Ok, dakò. Épi sétyèm larèl-la, sé nou ka travay asou tanbou épi chan tradisyonèl, piske adan tout chanson nou ni, tout chanté nou ni, ni, ben, éritaj nou, nou ka transmet, é adan sé chan, isi-a, sé bèlè nou ka fè, ében, adan tout sé chanson-tala, nou ka ritrouvé pawol, listwa nou, tradision, kilti nou, kilt nou osi, adan'y. É nou ka travay asou sa, épi dé mapipi bèlè, mapipi tanbou, mapipi tanbouyé, tibwatè, chantè, dansè. É manniè nou ka pòté kò nou osi, lè nou ka palé kréyol, lè nou ka chanté an kréyol. Nou ka travay anlè tout sé bagay-tala. Piske filozofi nou, dépi nou koumansé fè sa, sa ki matjé nou, en, sé ke sé enpak-la sa té ni anlè sé patisipan-an. Adan an lang, sé tout an sistenm valè ki ka véyikilé. É dépi nou ka rikonekté kò nou épi lang nou, nou ka rikonekté kò nou épi tout an inivè nou té ka pèd. É pli nou ka fouyé, pli nou anvi fouyé. É pli nou ka fouyé, pli nou ka dékouvè dot bagay ki ka transfòmé nou. Donk sé filozofi nou, sé ke nou sé dé èksploratè. Voilà. De l'oralité. Èksploratè di lang nou. Ou di an bagay, bon, tout bagay-la ou di, sé té entérésan, avan tou. Mé ou di an bagay ki maké mwen, sé pa rapò ke travay-la ke manman'w fè épi'w. Zot té ka, i té ka lésé zot palé kréyol, réponn an kréyol. É osi, sétadi ke mwen konstaté, sa sé an konsta di, atravè rega mwen, di lé granparan o paran, yo té ka palé kréyol, mé di lé paran a jénérasion pétet ané 80, 77, tou sa, yo té ni plis di mal a kominiké, yo pa té lé jénérasion-tala palé ba yo kréyol, oubien si yo té ka palé kréyol, sé té pou, man té ké di pou, asou wotè, pa pou man di méchansté, mé asou wotè kolè. Asou wotè kolè. Donk, souvan, nou té ka wè lang-lan, mé asou wotè kolè, asou wotè jouwé, mé pa asou wotè pozitif, man té ké di. É rimété, é donk, travay-la manman'w fè épi'w, donk sé an bon travay paske sa ba'w anvi kontinié é, kouman yo ka di sa ankò, kabaché? Kabéché. Kabéché é kontinié. É sa, sé entérésan. Mé, alò, lè man té lakay mwen, nou té ka palé kréyol, mé lè man té ka rivé lékol, lékol-la té ka entèdi nou palé kréyol. Sé té dé, kon nou ka di, dé sal, dé zanbians. Hen, sa ja rivé mwen di an kanmarad pé la lékol-la, sirvéyant-lan ka riponn mwen, pa pou di mwen man pa ni dwa di an moun pa palé, pou di mwen, yo pa ka di pé la, tu dois dire tais-toi. É i ka korijé mwen. É sa ja rivé mwen osi, tou gran, alé adan an kay granmoun, konprann ke man té kay pé palé kréyol épi yo, é rann kò mwen kont ke lé moun-lan ki anfas mwen, ki ja ni pasé 60 an, a 80 %, yo pa ka palé kréyol. Paske lè yo té piti, sé yo, yo té ka bat yo pou yo pa palé kréyol. Asimilasion. Wi. É donk, nou ja ka pèd sé bagay-tala, nou ja ka pèd lang-lan. Nou ja ka pèd tout sé mémwa, tout sé granmoun-lan ki ni sa an fondoktyè yo, yo menm, yo bridé yo, yo ja bridé yo tèlman ke aktyèlman, yo pa sa fè'y ankò. Selon zot, avan nou kontinié osi émision-an, sé ki moun ki fotif? Sé nou, sé sistenm-lan, sé Lafrans ki mété bagay an grenn nou, an grenn tet nou pou anpéché nou fè bagay, sé ki moun ki fotif selon zot? Mwen pa pansé fok chèché an moun ki fotif, sé dé zéléman ki konsa, sé anlo bagay ki fet, ki enfliyansé bagay-la konsa. Paske nou pé wè manniè nou menm nou pa rivé valorizé pou mété'y douvan. Mé fok wè osi ke sé té an enstitisionalizasion, sétadi ke lè lékol ka di'w pa palé lang-lan, sa red ke dèyè sa, papa oubien manman ka di'w non, palé lang-lan. Ni dé moun ki té konsa, yo té ka palé lang-lan lè yo té bò kay yo, lè yo ka rivé an lékol-la, yo ka di yo awa. Sof ke ou pran dé zabitid, an fet, ou ka palé konsa, machin. É adan sa, dépi ou piti, yo ka di'w non, pa palé lang-lan, pa palé lang-lan. Answit, lè ou ka rantré bò kay ou, lé paran menm, yo lé ke ou vansé. Yo té ka konsidéré ke pou ou té vansé, fo ou té palé fransé, an bel fransé. Kidonk, a an moman, dikou, ou ka arété palé lang-lan. Donk, fo pa chèché fòséman bagay, mé fo konprann ke té ni an présion enstitisionel, té ni an kontèks ki fè ke, a an moman doné, éfektivman, nou di kò nou, bon, lang-tala, nou ké mété'y de koté. Menm Césaire té adan sa. Li menm té ka di, sé pa, voilà, sé an lang vènakilè, sé pa an lang de kilti. Donk, si menm li ka di sa, alò ke li menm, i ékri an matinitjé, i di ke sé le chant de la négritude kanmenm. Si li menm té ka rivé pansé sa, sé ke bagay-la té fò. Donk, sé dé kondision kon sa ki té kon sa, mé man pa pansé fok kilpabilizé lé moun-lan davwè yo pa rivé valorizé ou mété douvan. Sa fok nou wè, sé ke aktièlman, nou ni lé mwayen de mété pi djok, pi douvan, pa ni présion enstitisionel asou sa, ében, annou alé, annou vansé épi sa. Sirtou ke kan ou ka anpéché an moun di palé lang-lan, kan i ka palé, i ka palé asou wotè entèdiksion. Donk, yo ké anni fè osi an mélanj di lé dé lang-lan, paske kon yo pa ni labitid palé, yo ké pran lot-la, yo ké pran lot-la pou mélanjé, é kon sa, sa ka kréyé an nouvo lang, paske asou wotè entèdiksion, sa ka anpéché, ou pa ka santi kò'w alez pou palé osi, pa rapò a sa. Nou ka kontinié ? Wè, alò, es ou té pé di nou sa zot ka fè dan lasosiasion-an aktièlman ? Alò, kon man té di zot la, lè nou koumansé, nou touché anlo moun. É sa pran an dimansion, nou menm, sa dépasé nou. Dépi 2023, moun ka kriyé nou pou nou fè prestasion, pou nou animé atilié ba yo, pou nou òganizé konpétision palé ba yo. An fet, donk nou adan an dinamik de profésionalizasion aktièlman. Pou ba'w an ti lidé asou sa, lè nou koumansé, nou té ka akonpagné pétet 30 moun adan lanné. É la, nou ka fè bilan, nou ja akonpagné pasé 600 moun. A wi. Vwala. Sa fè an gwo, gwo travay, alò. Wi, épi nou, pou animasion atilié, nou ja dépasé 1000 lè atilié animé. Donk sé anlo, paske lè nou koumansé, nou té ka fè 180 lè. Donk, sé asosiasion ka pran an dimansion aktièlman ki pli gran ki mwen, ki pli gran ki tout moun ki adan'y jòdi-a, é ki ka osi entènasionalizé kò'y, paske anbision nou, sé ésémé konsèp-la anlè, adan diféran péyi. É nou ja ka koumansé konèkté kò nou épi dot koté. Nou ja risivwè osi soutien lapréfèkti pou alé adan sis péyi Lakarayib an mision d'exploration linguistique. É nou ka travay asou sa aktièlman. Ka travay épi le rektora osi ? Alò, nou ka travay épi diféran établisman, lisé, kolèj. Nou pa an kontak, nou poko an kontak dirèkteman épi le rektora, mé mwen ka pansé ke sa ké vini. Nou ka koumansé pa réponn a tout sa ki ka solisité nou. Ki jan moun ki ka vini wè zot ? Épi ki jan moun zot ka travay ? Lékol, kolèj, lisé, sé 80 % di sé striktir-la ki ka vini wè nou. Mé nou ni lantoupriz osi ki ka vini wè nou. É fonksionè, nou ka travay épi le CNFPT. É prèmié kliyan nou trapé, sé té la MILCEM, Mission Locale du Centre. Sé yo ki kriyé nou an prèmié, ki di nou, mé nou ka wè travay-la zot ka fè asou lé rézo, es zot pa té kay pé aménajé sa ba nou pou fè atilié ba nou, konpétision palé, épi sé manmay-la nou ka suiv la. É sé prèmié fwa nou animé an atilié ki té réminéré, sé té épi yo. Travay-la ka bien fet, paske si moun ka vini wè zot, sé ke moun ni éko di travay zot, donk sé ke zot ka pòté an travay kalitatif pa rapò a tou sa. É lè ou ka palé di atilié, es ou pé prézanté nou an atilié, kouman sa ka pasé ? Alò, nou ni pasé 50 pwofésè adan Larelèv Kréyòl. Ou pé trouvé artis, chantè, rapè, slamè, kontè, ou pé trouvé avoka, ou pé trouvé jounalis, ou pé trouvé òtofonis, ou pé trouvé osi dé moun ki ka akonpagné moun asou manniè yo ka jéré émosion yo, épi pou pwogrésé asou dévlopman pèsonèl yo osi. É chak pwofésè ka òganizé atilié-la an manniè'y. Ou ké twouvé osi matjè inivèsitè épi siantifik adan larèl-la. Mé yo tout la ka mété entèraksion épi jé adan sa yo ka fè pou ke pédagoji-a touché moun é imèjé moun, fè yo rantré andidan lang-lan, andidan kilti-a, kisiswa matjè-a yo ka fè. Ok, es ou pé fokis anlè an atilié ki matjé'w, kouman i té ka fè sa, kouman i té ka... An atilié ki matjé, mwen pé pa fè sa. Omwen dé, alò. Pa dé, pa twa. Dé, twa. Non, tout sé atilié-a bel. Tout sé atilié-a bel. É pou rété vréman adan fondok sijé-a, nou ni Daniel Bardury, ki sé an matjè, mé osi an doktè an lang é kilti réjional. É ba mwen, sé an mapipi kréyol. É lè nou koumansé F Kréyol, ja ni 5 lanné di sa, mwen té jwenn li, é jwenn li fè mwen vréman réyalizé dimansion lang-lan é dimansion travay-la nou té ka fè a. Sé lè mwen koumansé palé ba'y, mwen koumansé bokanté épi é wè ki manniè i té ka òganizé sé atilié-la, ke mwen konprann sa ki té réyelman valè sa nou té ni é enpòtans travay-la nou té ka fè a. Pa egzanp, i fè an atilié asou kréyol ka palé ba fransé. I fè an atilié asou ki manniè lè nou ka palé kréyol, nou ka pòté kò nou, é ki manniè lè nou ka palé fransé, nou ka pòté kò nou. Nou pa ka brennen menm manniè-a. Vibrasion pa menm lan. Sé pa menm vibrasion. É lasimenn pasé, i fè an atilié asou kréyol-la adan lantoupriz. Ki manniè kréyol-la ka palé, ki manniè nou ka fè épi kréyol-la adan lantoupriz, ki manniè nou pé entégré kréyol-la adan lantoupriz. É sé dé mapipi kréyol konsa, pou mwen, ke fok nou mété douvan jòdi-a, paske yo fè an travay pandan tout lavi yo, i fini matjé an liv, é kon yo té adan an kontèks d'oprésion enstitisionel, mwen ka twouvé ke travay-la yo fè a poko asé valorizé, menm si jòdi jou... Pa ka pòté asé. Menm si jòdi jou nou ka wè dé ti avansé, et cetera, la CTM ka lé ofisializé, et cetera, et cetera. Mé yo pasé lavi yo ka travay asou sa. Mwen ka sonjé Serge Restogue osi, ki sé an matjè, ki adan F Kréyol, ki ja matjé, ki matjé, mwen pa sav, pétet pliziè dizèn liv an kréyol, kréyol, fransé, anglé, i ka fè tout sé lang-lan, é sé yenki liv an PDF, an lekti nimérik. Ke i pibliyé. Ke i pibliyé. É i enpliké adan pasé 18 asosiasion asou matjè, asou kréyol, et cetera. É i fè tout lavi'y, tout lavi'y ka travay asou kréyol-la. É sé moun-tala ja ni an laj. Donk, pou mwen, sé yo ke nou pou mété douvan. Sé yo ke nou pou mété douvan, paske yo fè an travay konsékan é i fok pa nou ped sa. Transmision ki la. Wi. É talè ou di ke ni 80 % sé lékol-la ka vini wè zot. Es sa sé an stratéji oubien sé dé sirkonstans ki ka fè ke yo ka vini wè zot? Es sé anbision zot di trapé sé jenn-lan? Non, kon man di zot la talè-a, nou té ka travay adan larel nou, nou té ka fè ti bagay nou. Épi moun tann palé di sa nou té ka fè, é yo vini chèché nou. É sé konsa sa fet. Donk, jòdi-a, nou ka éséyé striktiré bagay-la, twouvé ki manniè pou finansé tel bagay, et cetera, ki manniè nou ka kominiké. Nou ka koumansé striktiré bagay-la, mé o koumansman, sé moun ki vini chèché nou. É nou té tibren dèk-dèk paske nou poko té paré ba sa. Donk nou fè kon nou té pé, nou fè, kon nou ka di, fout, Pa fouti fouti. Fouti fouti, sé o Cap-Vert nou ka di débouya. Dakò, ok. É mwen té Cap-Vert pa ni lontan, é mwen aprann yo té ka di fouti fouti. É nou ni an vèb, nou ka di fouté isi-a. Ah, ok. Donk, konsidiré nou pé ritrouvé chimen nou adan tout péyi koté yo ka palé kréyòl, en. Zòt a konbyen adan asosiasion-an ? Alò, asosiasion, sé pa, ni pliziè kominoté adan asosiasion. Ou ké trouvé an kominoté pwofésè, an kominoté moun ki patisipé antan ke kandida lanné pasé, épi sé lézòt lanné-a, é an kominoté tout lantoupriz ki ja soutienn nou. Voilà. É sa ka fè anlo moun. Épi Matinik, Gwadloup, épi an mizi a mizi dòt péyi ankò. Ka fè an liannaj pa rapò a tousa. Donk, talè ou té koumansé palé di anbision. Aktièlman ke lé moun-lan vini, ke ou ka éséyé striktiré, ki anbision zòt ? Anbision nou, sé touché, kontinié transfòmé moun, kontinié touché yo épi lang-lan, kontinié transmèt yo valè lang-lan, ki manniè lè nou ka réapropriyé kò nou, lè nou ka réapropriyé lang nou, nou ka alé pli douvan adan lavi nou. Nou ka dévéwouyé, débloké bagay an lèspri nou ki ka pèmèt nou mété kò nou pli douvan. Vlé di konsi nou ka pasé an lòt kap. Nou ka pasé an lòt kap. Si nou ka réglé bagay-tala, nou ka pé évolié ankò pli vit. Wi. Kréyòl-la, sé pasé 12 milion kréyolopal oliwon latè. Moun ki ni, alò, éfèktivman, i ni dé variasion adan péyi épi an lòt péyi, mé nou kapab konprann kò nou. Lè an Réyinyoné ka palé, mwen ka konprann sa i ka di. Mwen alé Cap-Vert, mwen pa konprann tout sa yo té ka di, mé lè mwen kouté, lè mwen bien kouté kisa yo té ka di, mwen rikonèt dé sonorité, mwen rikonèt an pwozodi, mwen rikonèt an manniè brennen lè yo té ka palé. Mwen té épi an gid touristik, i té ka prézanté mwen an baobab, épi i té ka èspliké mwen sé kisa ki vèti baobab, kisa yo pé fè épi baobab, é mwen té konnèt dé twa bagay asou baobab. Donk mwen réponn li, a wi, sa vré, nou pé fè luil épi, sa bon pou lapo, et cetera, et cetera. É adan kréyòl li, i di mwen, kisa, ou ni baobab bò kay ou ? Sé pa an kréyòl matinitjé i palé ba mwen, sé an kréyòl kapvèdien. Si sé té adan lòt kontèks, pétèt mwen pa té ké konprann. Mé manniè-a i fè a, é entonasion-li, manniè i brennen, é tout kontèks-la fè ke mwen konprann sa i di mwen. Pou di'w fòs lang-lan. Wi. Entérésan. Entérésan, en. Té ka palé di sa, pa rapò a tou sa zòt fè, kouman ou ka santi ke nou menm nou ka santi kò nou épi lang nou ? Kouman ou ka wè lé moun-lan ka réyaji lè yo ka fè sé atilié-a, oubyen lè yo ka... Sé an libérasion. Paske, alò, i ni atilié, éfèktivman, la, sé prèmié larèl-la, nou ka aprann bagay, épi dézièm larèl-la, sé monté anlè an sèn pou déklamé. Donk, nou ka aprann, mé nou ka dépasé kò nou osi. É sé transfòmasion nou ka wè. Mwen ka wè moun ki té kandida an 2019 oubyen an 2022 oubyen apré ankò, ki jòdi-a ka matjé liv, ki ka kontinié pétèt ka fè stand-up, ka alé, ka monté anlè sèn, ka kontinié an karyè artistik dèyè sa, oubyen ka pran fòs adan travay yo, oubyen adan lantoupriz yo, oubyen ka pran désizion pou lavi yo, oubyen ka pran dòt oryantasion pou lavi yo. É sé tout sa. É kon man té ka di a toutalè, adan an lang, i ni tout an sistèm valè. É manniè nou té ka fè avan, sé valè-a ki té ka viv ant nou, solidarité, soutien, menm si pa ni anlo risous, menm si pa ni lajan, mé nou té ka soutienn kò nou. Lè nou té ni anlo dinamik koudmen ki té ka ègzisté, é nou ka pèd sa. Sé prizm éwopéyen osi. Pli, anmizi anmizi, pli nou ka sédé plas ba oksidantalisiasion, pli nou ka ped sé bagay-tala. Voilà, exactement. É apré sa, nou ka risivwè moun ki ka vwayajé oliwon latè, dan tout sé kominoté afritjèn, aziatik, ki prézèvé, é ki ka vini di nou, adan sé kominoté-tala, sé valè-tala ka toujou, toujou, toujou prézan. Donk, sa vlé di ke nou ni sa bò kay nou, mé nou ka kité'y flétri. Alò ke si nou ka travay li, si nou ka prézèvé'y, si nou ka fè'y viv, nou ja ni sa, an fet, bò kay nou. Ou ka palé di kominoté. Eske sé tout kominoté ki ka vini aprann épi zot? Eske sé, pa egzanp, tala ki ka sòti an Frans, tala ki sòti an Chin, tala ki sòti dan, bon, pétet pa Lakarayib, mé tout lé moun-lan ka vini travay épi zot, oubien zot ka wè sé plis Matinitjé ki ka vini travay? Alò, sé plis Matinitjé, natif natal ki ka vini, paske sé yo ki ka entérésé a bagay-tala. Nou pa fèmen, mé travay-la nou ka fè a, sé yo ki entérésé épi sa. Mé nou ja risivwè dé moun ki ka vini dot koté, mé sa okazionel. Sa okazionel. Wi. Dakò, mé yo ka vini épi, man té ké di, épi motivasion? Épi motivasion. Wi, wi. Wi, épi an bel motivasion. É pli nou ka palé, épi kiriozité osi, man té ké di. Épi kiriozité, épi pli nou ka palé di lenpòtans kréyol-la adan lavi nou, pli, mwen, sa man ka di an moun ki ka sòti lot bò é ki ka vini travay isi, sé prèmié bagay ou pou fè, sé aprann lang péyi-a, an fet. Entégré kò'w. Entégré kò'w, man té ké di. Wi, si ou anvi konprann péyi-a, si ou anvi konprann sé moun-lan, si ou anvi konprann kilti-a, listwa yo, prèmié bagay ou ka fè, sé alé étidié tout sé bagay-tala pou ke ou pa an opozision épi manniè sé moun-lan ka viv, an fet. Alò, nou adan partaj, bien sûr, mé fok yo konprann ke lè yo ka rivé isi-a, yo adan an kontèks, é té ni anlo bagay ki fet adan listwa nou, ki ka fè ke jòdi-a, adan rilasion nou, fok yo entégré ke i ni an kilti, an lang ki ka alé épi, é ke tout koté yo alé, ke si swa, mwen pa sav si yo ka jwé ténis, si yo alé lanmè, si yo alé adan travay yo, si yo alé légliz, kisiswa sa yo ka fè, fok yo entégré kréyol-la épi kilti-a, é fok yo aksepté kouté moun ki ka palé kréyol ba yo, an fet. Mé an menm tan, fo pa non pli, lè moun ka aprann kréyol, épi yo lé palé, ke nou mété yo alafet osi. Sa osi, sé enpòtan, paske si an moun ka aprann, épi apré sa, ou ka di, ah, ou pa vini, ou pa moun isi-a, épi ou ka mété'y alafet, kon ou té ka di adan lot émision, sa pa entérésan, sa pa ka motivé lé moun-lan kontinié aprann. Sirtou si yo ja adan an démach pou aprann, donk fo ankourajé. Donk sa osi, sé an travay ke nou, pep-la osi, nou pou fè. Ulrich, nou ka kontinié? Antouka, si nou lé ni plis moun ka palé, fok pa nou bladjé épi moun ka palé. Sinon, nou ké tjilé. É ou té ka palé talè di sé an libérasion. Mwen té lé palé di zafè, alò, mwen pa konnet non, paske mwen pa gadé Nouvelle École, ta émision-an ka pasé asou anlè chèn privé a. Voilà, chèn privé a. Mé ni an Matinitjéz, épi ni dé Matinitjé ki ja pasé lan dènié, épi adan édision-tala. Wi. É si, mwen té ka wè ke ni anlo moun té ka di, mé kouman i pa ka rivé, paske i échwé, finalman, i pa genyen. Wi, wi, tout à fait. Kouman yo pa té ka rivé, an fet, libéré kò yo, et cetera. Mé mwen ka pansé sé an bagay, paske lè yo ka alé a la Nouvelle École, yo pou rapé an fransé, paske lé jiri-a, Aya Nakamura, SDM, ouais, SDM é tout, yo pa palé kréyol. Kidonk, si i ka koumansé palé kréyol, fok sa ké an traka, fok yo an tradiktè pou yo pé konprann, épi sé pa menm sonorité-a, sé pa menm valè-a. Donk, mwen té sipri, paske lè mwen wè, lé moun-lan pa té ka analizé sa, mé pa té ka wè ke, ben, sé pa lang li. Donk, fok i fè an travay d'adaptasion pou i pé rivé sòti nannan'y. Donk, fòséman, sa pi red ke an moun ki ja adan nannan'y la, épi ki ka vansé épi nannan'y la. Sa, sé an bagay ki diféran. Tout à fait. É sé déba-tala, fok nou trapé asou zafè zouk-la. Kidonk, nou ka ka sonjé. Ah, mentnan, yo ka kriyé la pop urbaine. Bon, sé... Nou ka sonjé lé zansien té ka chanté yenki an lang yo. Yenki sa ki té ni. Épi, mizi a mizi, sa chanjé. Yo di, bon, si nou lé touché plis moun, fok nou rivé. Épi, kon menm déba ki épi Césaire, fok sé an lang de kilti, finalman, ki pé réprézanté kò nou. Donk, nou koumansé chanté an fransé, et cetera. Mé sé, kon ou ka di, lang-lan, sé pa yenki palé. Kominikasion, antouka, sé pa yenki palé. Sé dé valè, sé dé bagay kon sa. Donk, si nou ka rivé chanté adan an lot sistenm de valè, ou ké wè ke bagay-la ké chanjé. É sé sa ki fè, anfen, mwen, sé kon sa mwen ka wè bagay-la. Si mizikalité-a chanjé, sé osi paske nou sòti, an fet, nou déchajé, an fet, de tout nannan ki té ni. Sa kaba, nou pa chanté zouk an matinitjé ankò, nou pa menm ka dansé. Ba ki sa ? Paske nou sòti, an fet, tout sa ki té fòs bagay-la, lè nou ka fè dé bagay kon sa. Donk, sa pòtalan ke nou travay adan dé asosiasion kon, nou ka kabéché adan dé asosiasion kon F Kréyol, paske sa ka pèmet nou rivé di kò nou, an fet, nou pa dé piti. Sé pa paske nou ka chanté adan lang nou ke nou ké ped fòs. Sé pa paske Kalash ka chanté an matinitjé ke i ka ped fòs. OK, i ka chanté délè an fransé, mé i pa ped fòs. Boug-la kanmenm, i lwen. Admiral té lwen, poutan i toujou ka chanté adan lang li. Donk sa, mwen ka pansé sé an konpleks d'infériorité. Nou ka pansé ke sé an ti lang, sé pa ni anlo moun ka palé, donk pou nou pé entènasional, fok nou ké palé lang sé moun-lan. Poutan, nou ka chanté anlo chanson an anglé, ni konbien boug ka fè tradiksion asou Instagram, é sé la nou ka wè, oh, nou té ka chanté dé bagay ki té wòf kanmenm, mé nou pa té ka konprann. Donk nou ka rivé chanté dé bagay san konprann yo. Donk sé pa an zafè ke nou ka pa gadé Met Gala, anfen, lè nou fè, lè té ni mannken-an, kouman sa, lè Shatta pasé. Ében, é lé moun-lan pa té ka konprann, yo té ka brennen. Sé an zafè mizik ki té la. Kidonk, si nou ka travay, si nou pi djok adan sa, nou pé ké ni pon konpleks d'infériorité ka di ke pou nou entènasional, fok nou rivé palé lang sé moun-sa. Non. Si nou ka palé lang nou, nou menm nou ké rivé enfliyansé, jisteman, dot koté, ki, dans le monde, i ni dé moun, jisteman, ka gadé sa nou ka fè, ki lé palé lang nou. Donk, sa vé di ke nou ni an valè. Mé Victoria di, à savoir que si nou ka aprann li é nou ka métrizé'y, ében, nou ka pasé asou an lot étap. Nou ka rivé évolié. Sa ki entérésan adan sa Ulrich fini di a, sé ke lè nou ka bridé kò nou, lè nou pa ka palé lang nou, nou ka échwé. Mwen, sé sa mwen ka retienn, an fet. Paske sé konsi nou ka gomé an mòso di nou menm. Di nou menm, sé konsi nou ka koupé bra nou. Donk, sé sa mwen ka touvé entérésan adan sa ou di a. É sé pou sa mwen ka ankourajé moun rikonekté kò yo épi lang-lan. Paske pito ki di kò nou, yo pa ka konprann, yo pa ka konprann, et cetera, et cetera, fok nou di kò nou ke adan kréyol, ni an listwa épi pliziè lang, an fet. Donk, si yo ka rivé palé fransé, anglé, panyol, pòtigé, tout sé bagay-tala, yo ka rivé, épi tibren konsantrasion, konprann kisa nou ka di an kréyol. Épi mizik sa inivèsel. Mizik pa ni lang. Donk, ou wè, sé tout travay dékonstriksion-tala fok nou fè anlè nou menm, asou sé jenn jénérasion osi. Paske si ni osi, ou di, sé ansien-an té ka palé, ni an jénérasion ki palé kréyol adan sa yo té ka chanté. Ni moun ki ka pran pati palé kréyol lè yo ka chanté. Épi ni dot moun ki ka pran pati palé fransé. Nou pa adan an larel ladjè ant fransé épi kréyol. Pa an konpétision. Sé pa an konpétision. Nou ka di fok nou mété sé dé lang-lan kantékant. Mé kantékant, sa lé di ke fok pa kréyol minoré pa rapot a fransé-a. Fok nou réhosé kréyol-la. Paske pandan lontan, nou té adan an rilasion diglosi plito ki bilengwism. Sé sa. É lè nou té ka palé di kouman lé moun-lan, pa egzanp, o Cap-Vert té ka palé, es ou ja rivé wè kouman lézot pep-la, kon yo ka di lé ultramarins, bon, mwen pa janmen tèm-tala, mé lé Guyanais, lé Guadeloupéens, es ou ja rivé wè ki rapò ke yo ni épi lang yo, é ki diférans ke sa ni épi nou menm, ki rapò ke nou ni épi lang nou? Mwen ka twouvé délè, pétèt kè sé mwen ki two rèd épi mwen menm, épi pèp mwen, mwen ka twouvé délè kè adan dòt péyi, kréyòl-la ni plis plas. Ou kay tann li pli fasilman. É Gwadloup, mwen ka twouvé kè yo ka viv épi kréyòl-la. Cap-Vert, mwen twouvé ou ka désann. Quelles que soient les générations, excusez-moi, hein. Wi, quelles que soient les générations. Pa kont, sa vré kè délè kréyòl-la trè fransizé, anfèt. Nou ka pèd sé mo fondòk-la. Anfèt, sé pawòl fondòk-la, nou ka pèd yo. É sé fransé-a ki ka anvayi kréyòl-la, anfèt. Sa, sé pétèt lèfèt, kon man té ka di talè-a, lèfèt pétèt ou entèdi lang-lan. Wi, sa sé tout sé bagay-tala. Lèfèt ou entèdi lang-lan, donk lè ou ka ripalé, ében, ou konn fè an bigannaj, ou ka fè an bigannaj di tou sa. Ou ka chèché sé pawòl-la. É sé zafè kè nou té ka palé kréyòl sèlman lè nou té kolè, tout pawòl nou konnèt, sé adan larèl kolè, anfèt. É dépi nou ka chanjé larèl, pa ègzanp, la nou asou an plato télé, sa pli rèd di chèché sé pawòl-la, ki mannyè pou di sa, ki mannyè pou di sa, ou ka réfléchi, ou ka kabéché plis. Dizon, ou ka fè an tradiksyon, ou ka fè an ti tradiksyon an tèt ou, wi, wi, pou mété an lang nou. Pou konvèti bagay-la. Wi, wi, wi. Mé ou ni rézon di kè fòk pa nou motjé kò nou yonn di lòt. Paskè nou tout adan nivo diféran, mé nou tout ka éséyé palé kréyòl-la, anfèt. É donk, pli nou kay palé adan diféran larèl, pli nou kay rivé ritrouvé tout sé pawòl-tala é ritrouvé kapasité nou, sé Raphaël ki té ka di challenge lang-lan. Pa ègzanp, a lépòk où yo kréyé kréyòl-la, poko té ni òdinatè, poko té ni konfinman, poko té ni sé bagay-tala. É donk, dépi ni an lòt bagay ki ka kréyé, an kontèks ki ka évolié, ni menm adan an bwèt a mo, ou ka trouvé dòt pawòl ki ka kréyé, ben, fòk kréyé dòt pawòl osi épi kréyòl-la. Fò nou fyè di lang nou osi, en. Wi. Paskè si fyèté-a ka vini, donk nou pa kay asosyé dirèkteman asou wotè swa vakabonnajri oubyen asou wotè kolè. Fò nou enprégné kò nou épi, mwen té ké di. Mé sa i té ka di pa rapò a Gwadloup, mwen menm ka santi sa, mwen rété viv 2 zan laba, mwen té ka fè étid mwen. Éti sa choké mwen, é sé sa ki ba mwen fòs pou mwen pé trapé jisteman, rikoumansé palé lang mwen. Paskè mwen té ka wè, lé boug-la té ka palé ba lé papa yo oubyen manman yo, yo té ka palé épi lang yo, an gwadloupéyen. Pa té ni pyès pwoblèm. Alò kè lè mwen té ka gadé kè mwen, mwen té ka éséyé palé épi lé... Sé an mank de respé. Épi lé patwè. Wi, mé sé sa, anfèt, mwen pa té ka rivé. Dépi mwen té lé di an bagay ki, vwala, ki banal, mwen pa té ka rivé. Sé éfèktivman, lè nou té ka motjé kò nou, nou ka sòti an pwovèb, bagay kon sa, mwen pa té ka rivé fè sa. Alò kè la, sa té sif. Yo té ka palé o téléfòn, machin, wè, mwen ka chèché sa, machin. Mé éfèktivman, ni osi an bagay, fòk nou wè sa, ni anlo fransé ka rantré andidan. De tout fason, an Gwadloup, ni déba-tala, yo menm ka wè sa, lè zòt ka kouté, défwa, zòt pé kouté Domota, i ka palé éfèktivman an gwadloupéyen, mé si zòt ka byen kouté sa i ka di, ni anlo mo fransé ki adan sa i ka di. Poutan, sé an moun ki ni an sèten laj. Donk, imajiné lé ta ki pli jenn. Paskè mwen té ka di, kon sé kon sa, nou ka mété fransé-a adan kréyòl-la, é nou ka mété kréyòl-la adan fransé-a osi. Donk, nou ka kriyé sa an fransé bannann. Donk, nou ka fè an migannaj di lé dé-a, lèfèt di, kon mwen té ka di talè-a, di réfizé, pa réfizé, mé lèfèt di entèdi ou palé lang ou, sa té ké pli fasil. Wi, sé an bagay ki... Épi, ni an bagay osi an lengwistik ka di, lè ni an kilti ka dominé'w, sa pli fasil di pran pawòl di kilti-a ka dominé'w pou mété, paskè sé, kon i té ka di, sa pa kantékant. Pou lenstan, sé toujou fransé-a ki douvan, épi lang nou ki dèyè. Si sa pa kantékant, nou ni pli fasilité di ay chèché pawòl di kilti-a ka dominé nou, plito kè pansé kè sé kantékant, épi rivé valorizé finalman fransé bannann-tala, paskè pétèt, déja, lèfèt kè nou ka kriyé fransé bannann, sé pa an bon bagay. Sé lang nou, nou ka palé. Délè yo ka, alò, sa ka dépann di ki èksprésyon, mé ou kay trouvé matjè, é lè ou ka li mannyè yo ka matjé, ou kay plis palé di an ékriti dékolonyal, anfèt. oubien postkolonial. Paske manniè yo ka konstwi sé fraz yo, sé konsidiré yo té ka palé kréyol, an fet. É fok nou véyatif pa rapò a sé bagay-tala, pou ke sa pé rété kantékant, éti ke nou kay chèché lé mo, oubien ke nou ka kréyé dé mo. Pa ni pies pwoblem si nou ka kréyé dé mo. É sa ka fè mwen pansé, pa egzanp, an Kot Divwa, yo ka palé osi an fransé ki ni sentaks yo, épi mo yo, et cetera. Mé yo fiè di sa. Yo ka palé lang-tala, éti, lè ou an Kot Divwa, sa enstitisionel, an fet. Yo sav ke yo ka palé an fransé, mé sé pa menm fransé-a ke yo ka palé a Pari, ke yo ka palé an Kot Divwa. É ni anlo bagay kon sa ka rantré, pa egzanp, lè ou ka alé an réjion parizièn, dan lé banlié, jisteman, ni anlo ekspresion kon sa ka rantré adan lang fransé-a, lè yo ka palé laba. É paske rapò-a chanjé osi. Lang de banlieue, sa nou ka kriyé kon sa, oubien le verlan, et cetera. I pran fos. Si Aya Nakamura douvan aktièlman, sé pa le hasard, sé paske la variété menm fransé, i chanjé. Sé pa yenki moun, jisteman, de souche ki ka réprézanté, jisteman, la mizik-la. Épi, gad kritik-la yo ka ba Aya Nakamura, nou pa konprann sa i ka di, et cetera. Moun ki dan banlieue, et cetera, nou tout ka konprann, nou tout ka konprann sa Aya ka di. Aya, sé konsi sé nou ka palé. Si nou ka rantré adan larel-tala, ou sé kantékant, nou ké wè ke lang-tala, sa pé choké nou di palé fransé-tala, nou ké di sé fransé nou nou ka palé, éti nou ka palé épi matinitjé nou. Lang-la pa fijé. Voilà, i toujou ka brennen. Lang-la, i an konstan mouvman, man té ké di. Bon, ében, lè-a ké rivé, es, Victor, ou té pé di nou dé mo, kat pawol pou fè, ba nou an ti konklizion, kisa ou té lé di sé travay-la zot ka fè a, travay ou a, tout bagay-la zot ka mété an mannev pou fè évolié bagay-la, man té ké di. Annou libéré pawol-la. Sé sa ki travay nou. Donk, annou kontinié libéré pawol-la ant nou, di kò nou sé bagay-la kon nou ka risanti yo, mé di kò nou sé bagay-la an kréyol. Pa pè di, pa pè palé. Ében, mwen ka rimèsié'w déja pa rapò a prézans ou oswè-a. Mwen ka voyé osi an dédikas ba Ana Manla osi, nou té ja fè an émision osi, épi an kréyol, an lang matinitjé, é Ulrich. A, mé de tout fason, ni an moun fok nou di yo mèsi an chay, si tout lé mapipi bèlè, tout lé mapipi danmié, tout sé moun-tala, paske yo fè travay-tala, tout lé kontè ki té ka ekzisté avan, ki, bon, ki ka pran laj, paske aktièlman pa ni kont ankò. Mé tout sé bagay-tala, tout sa Victoria ka fè, épi tout lé pwofésè ki adan asosiasion F Kréyol, fok di yo mèsi an chay, épi fok éfektivman, aktièlman, nou rivé kabéché pou mété lang-la pi djok, pi douvan. Éti, mwen ka osi ba an ti dédikas ba lé militan, paske ni an group, bon, alò, anfen, bref, ni an group, yo ka fè an travay pou ke tout moun-lan pé palé é matjé. Asou WhatsApp la, sé yenki palé an lang nou yo ka fè. Lè ou ka fè odio, lè ou ka ékri, fok ou ékri an matinitjé. Sé an travay ki red, ni moun-lan ka di, a, yo tibwen ekstrémis, et cetera. Mé sé sa nésésè pou nou pé rivé, voilà, pou nou rivé mété kantékant, fok nou rivé dépasé kò nou. Dépasé sé bagay-tala ka di, wè, mwen pa rivé palé ba lé zansien. Mwen menm, lè mwen té ka di sa, jisteman, dan évènman F Kréyol, lè mwen ka alé Sent-Mari, mwen anbété, mwen ka di kò mwen, mé non, an fet, mwen ka palé an vié matinitjé, mwen pé pa palé sé moun-tala, paske yo ni aksan, yo ni tout sa, tout vokabilè-la, tout bagay. Sistem valè-a, jisteman, mwen pa ni. Donk, mwen ka santi kò mwen an enfériorité. Alò ke fok pa, an fet, mwen santi kò mwen kon sa, é sé pli mwen ké palé épi yo, pli mwen pé rivé, jisteman, fè, anfen, ki pé rantré, jisteman, adan kilti mwen, épi ke mwen pé, jisteman, ekspozé kò mwen, eksploré dé sitiasion, dé bagay diféran. Pétet menm fè dé slam, fè dé bagay kon sa. En forgeant, on devient forgeron. Voilà, sé pli nou ké palé, pli ké douvan. Donk sé sa mwen anvi di pou fini bal-la. Dédikas égalman ba an radio osi ki kalité, Radio Apal égalman, pa rapò osi paske yo ka fè travay-la osi. Donk dédikas osi ba yo, pa rapò a, mwen ka espéré kontinuité yo. Épi égalman dédikas ba zot téléspektatè, téléspektatris, pou ékout-la zot ba nou oswè-a. Mèsi ankò, manzel Victoria. Mèsi anpil. Sinon, le rendez-vous est pris, zot ja konnet. Mèsi ankò. Bonswa ba zot.